kısa bir soru sorayım. Sürece dair, konunun üstlerine dair, sürecine dair bilgileriniz var herhalde. Bueno, buenas noches primero. Muchas gracias por estar acá. Öncelikle teşekkürler. Bueno, para responder a la... Bueno, primero gracias al festival, gracias a todo el equipo. Aquí estamos el colectivo teatral Mujeres de Fuego desde Colombia, está Michelle Chaparro, está Simón arriba en lo técnico, la iluminación. Yanında Michelle Chaparro var, diğer yandan Kolombiya'dan arkadaşlarımız da burada. Her şeye başlamadan önce tabii ki festival ekibi ve bütün çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Kolombiya'dan biz de size bunları getirdiğiniz için çok mutluyuz. Bueno, para responder a la pregunta, pues la idea vino del trabajo que se hizo con mujeres en Colombia. No sé si saben que en Colombia hay una guerra interna hace más de 50 años. Entonces hay muchas mujeres víctimas del desplazamiento y todo lo que conlleva la guerra. Yaklaşık 50 yıldır Kolombiya'da, bilmiyorum haberiniz var mı, bir iç savaş var ve bu savaş esnasında tabii ki kadınların yaşantıları ve deneyimleri çok farklı olabiliyor. Biz buradan yola çıkarak bu konuyu seçtik. Entonces yo trabajaba con las mujeres que tejen al final del video. Empezó con el final. Aslında videonun sonunda gördüğünüz hanımlarla çalıştım ben de. Y esas mujeres son mujeres víctimas del conflicto. Ve bu kadınlar da aslında bu çatışmanın kurbanı olan kadınlardı. Y tejen sus historias, tejen todo lo que les ha pasado en el desplazamiento, en la guerra. Ve zoraki yer değiştirmeden tutun farklı zorluklarla karşılaştıklarında aslında bunları bir nevi nakış nakış işliyorlar. Entonces, bueno, ahí vino como las ganas de trabajar sobre los gestos de resistencia de las mujeres en diferentes partes de América Latina. Entonces, pues las mujeres que son muy emblemáticas en América Latina son las Madres de Plaza de Mayo, que están en Argentina, ¿no? Aslında Arjantin'de Mayıs Meydanı kadınları bilirsiniz çok amblematiktir. Ve özellikle biz bu zorluklar ve süreç esnasında kadınların direnç gösterdiklerinde davranışlarına ve bulundukları hareketlerin üzerine yoğunlaşmak istedik. Que son madres que buscan a sus hijos desaparecidos en la dictadura de Argentina de los 70. Arjantin'deki 70'li yıllardan beri devam eden diktatörlükte genellikle çocuklarının kaybolması sonucu onları arayan anneler söz konusu. Y bueno, como conocía mucho también la temática de México, donde hay feminicidios desde más de 25 años, las mujeres desaparecen en el desierto en la frontera de los Estados Unidos con México. Yine 25 yaşından büyük kadınlar arasında çok fazla kaybolan kadınlar var, kayıp vakaları var Meksika ile Amerika sınırı içerisinde. Entonces, bueno, se habló también de los gestos de resistencia de las mujeres en México, que es que ponen cruces rosadas en el desierto como para hacer sepultura a sus hijas que no encuentran. Onlar da Meksikalı kadınlar da yine bir direnç göstermek için farklı faaliyetlerde bulunuyorlar. Aralarından üzücü bir tanesi de mesela kaybettikleri kızlarının heykellerini yapmaları. Y bueno, finalmente es Colombia. Colombia es el punto de partida, fue como el cuerpo de las mujeres como botín de guerra. Aslında biliyorsunuz kadın vücutları da zaman zaman bir savaş mükafatı olarak görülebiliyor. Soru sormak isteyen seyircilerimiz varsa soru alabiliriz. Mikrofon alsak aslında çok daha iyi olur. Merhabalar. Festival muhteşem bir oyunla sona erdi. Çok teşekkür ediyoruz.
Festivalin bütün oyunlarını seyrettim. Özellikle yabancı toplulukların oyunlarını da aynı şekilde seyretmiş oldum. Hepsinde ortak dikkatimi çeken bir nokta oldu. Tüm topluluklar klasik tiyatro metinlerinin dışında anlatıya dayanan yarı belgesel tarzda oyunlar sahneledi. Neredeyse hiçbirisinde diyalog yoktu. Dolayısıyla tiyatronun temelini oluşturan bu unsuru dışarı atarak dertlerini anlatmayı tercih ettiler. Siz de bunlardan birisi olarak bu yönelişinizin nedenini anlatır mısınız? Çalışmalarınızı bu şekilde mi yapıyorsunuz? Yok. Çalışmalarınızı bu şekilde mi yapıyorsunuz? Yoksa bu istisnai bir durum mu? Bundan sonra da ne olacak? Teşekkürler. Sí, es como una forma de escritura y de dirección que, pues, que tengo en mis obras, que son obras un poco más fragmentadas. Aslında ben oyunlarımı yazarken genellikle bu şekilde diyalogsuz ve durum betimlemesi kullanarak bölük bölçük, parça parça genellikle oyunları ortaya çıkarıyorum. A veces parto más del cuerpo que del texto. Bazen vücut parçaları, bazen metin parçaları işimizi görüyor. Entonces, para crear la obra partimos de conceptos, ¿no? Yani farklı olgulardan yola çıkarak aslında iletişim kuruyoruz. Y de la creación de imágenes poéticas. Bir yandan da şiirsel görüntülerin oluşturulması önemli. Entonces, en general, en mis obras no hay muchos diálogos, es verdad. Dolayısıyla eserlerimde genellikle çok fazla diyalog yok, evet. Porque no es una historia como lineal, tradicional, aristotélica, ¿no? Es como más un teatro, sí, yo lo llamo fragmentado, ¿no? Aslında biliyorsunuz burada tabii ki çizgisel bir senaryo söz konusu olmadığı için bölük pörçük olaylar bütünü söz konusu. Bir şekilde hepsini beraber fermante ettik diyebiliriz. Y el texto se va construyendo mientras estamos haciendo el laboratorio de creación. Aslında yaratım sürecinin oluşturduğu laboratuvar esnasında bu esnada yazılar ve tekstler de ortaya çıktı. Doğaçlamaya dayalı devam ediyor çalışmaları. Siempre lo hace así de manera espontánea. Como gestual, actúan mientras el texto sale. No, lo que decía es cuando creamos la obra, estamos haciendo un laboratorio de creación y de allí el texto aparece. Pero al final, pues tengo el texto creado al mismo tiempo de es como la dramaturgia corporal, la dramaturgia textual, lo hacemos dentro de un laboratorio de creación de casi más de un año. Aslında vücut laboratuvarı gibi düşünebilirsiniz bu üretim şeklini. Yaklaşık bir yıldan uzun bir süredir bu şekilde çalışıyoruz ve bir yaratılış süreciyle ilgili, yaratıcılıkla ilgili bir öncelikli bir laboratuvar kuruyoruz diyelim. Bu esnada aslında tabii ki bu yaratıcılık laboratuvarı dediğim kısım esnasında tekst ortaya çıkıyor. En arkada Hola, buenas noches. Yo tengo una pregunta, pero yo hablo un poco de español. ¿Usted hablando inglés? Yes. So my question is that, as far as I remember, in the play The Death and the Maiden,
we see that it also explores the themes for women, and the protagonist is also a woman who suffers from an injury in prison. So is it an inspiration point for this play? Can we say this? Am I clear, by the way? Yeah, because our English is not wow. Okay. Pausa. Muchas gracias. Okay. Alguna caseta. You talk about another play that you see? Yeah, another play. And the setting is in Argentina, if I'm not wrong, or Chile. I'm not sure, Emma can correct me if I'm wrong. And we see that in both plays, we have women protagonists who suffered from being killed or being injured. So is it an inspiration point for this play? Can we say that? Yes, because it's true historia. It's the history of Chile, Brazil, Argentina. They had the same dictatorship in the same time, and the torture it was the same. But men too. But at the women, it's more because there's like rape and a lot of sexual abuse. And sí. Aslında ne biz ne ben ne de arkadaşlarımız tam olarak bahsettiğiniz, karşılaştırma yaptığınız oyunun ismini iki seferde de algılayamadık. Death and the Maiden. Acaba bir orada herhangi bir sizin oradan ilham almanız söz konusu oldu mu diye sordular. Oyunu şu an çıkaramadığım için sanmıyorum. Yani de kendim oyunlarımı kendim yaratıyorum diye cevap verdi. Ama oyunun ismi netleşti herhalde. Okay. Thank you for your response. Gracias, muchas gracias. Allá hay una Merhaba. Hola. Acaba konu kullanımları sona karşı kapıları açık bıraktınız. Bu kapıları açık bırakma üzeriniz hala çocuklarını arayan aileler için olabilir mi diye düşündünüz ve bu las puertas de las casitas o la puerta de la jaula. Acaba koridordaki kapılardan mı bahsediyorsunuz yoksa kasaların, kutuların kapaklarından mı bahsediyorsunuz? Önümüzdeki kutulardan. Açık bıraktınız derken, habla de esas que estaban abiertas. Pues sí, pero pues sí, es como... Bueno, ok, en español, ¿no? This is... entonces, sí, es un gesto de esperanza, porque es como repoblar finalmente la tierra después de la masacre, después de haber quemado todo, después de las muertes. Entonces, repoblar, además repoblar con colores, y es como la bienvenida, ¿no? Ya volvemos a casa, volvemos a nuestras tierras, con nuestras familias. Evet, aslında bu bir umut jesti, umudu sembolize ediyor. Bu şekilde aslında artık pek çok eziyetten ve insanların sürülmesinden sonra tekrardan toprağın kalabalıklaşması, üstünde insanların yaşaması eylemini aslında sembolize ediyor açık olarak. Hola, buenas noches. Muchas gracias por tu pregunta. Es bien importante porque además la obra plantea justo los restos de resistencia de las víctimas y eso permite observar de otra manera también a las víctimas, no desde un lugar triste, sino también desde toda la fortaleza. Aslında bu diğer sembolize ettiği konu da tabii ki buna benzer durumlarda üzüntü ve yakarış, acı yüksek dozlarda olmakla beraber
Diğer yandan biz zavallı ya da çaresiz yanına değil, buradaki kurbanların güçlü ve direnç gösteren yanlarına bakıyoruz. Bu açık olması sembolik açıdan bunu da ifade ediyor. Entonces, es ahí donde las víctimas también a través de todo su trabajo de vida, de resistencia, dan un espacio muy grande a la sociedad para poder construir otro mundo. Aslında bu direnç gösteren insanlar da gösterdikleri dirençle beraber bir şekilde yaşamaları için diğer insanların da tekrardan yaşam alanlarına kavuşabilmeleri için bir boşluk oluşturuyor, bir alan oluşturuyor. Onların tekrar yaşamalarını sağlıyor. Thank you. Bu arada sorunuz çok güzeldi, çok teşekkürler diye başlamıştım. Öncelikle hoş geldiniz ve ülkenizde yaşadığınız, özellikle kadınlar üzerinden yaşadığınız acıları bize aktardığınız için ve bu acıları yüreğimizde hissetmemizi sağladığınız için tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu acılar anlatılırsa, paylaşılırsa, başkaları tarafından hissedilirse çözüm için bir şeyler yeşerebilir. Bunu sanat yoluyla sağladığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bize çok uzak değilsiniz, kilometre olarak uzak olsa bile biz yaşadığınız o yıllarca süren iç savaşı Türkiye'den takip eden insanlarız. Halklarınız adına bize anlattınız, aldık. Şimdi benim sizden istediğim bir şey var. Siz de geri döndüğünüzde kendi arkadaşlarınıza, çevrenize, kendi halkınıza şunu söyleyin. Orada biz acılarımızı anlattığımızda seyredenler bizi çok kolay algıladılar, anladılar değil. Bunun nedenini söylüyorum şimdi. Çünkü benim ülkemde de yıllarca kadınlar acı çekiyorlar, çocuklarını kaybediyorlar. Onları arayan annelerin fotoğraflarıyla büyüdük son 50 yıldır. Ve biz aynı acı rüzgarını yaşıyoruz. Uzak iki ayrı toplum olduğumuz halde. Çok küçük bir detay daha. Bilmelisiniz ki benim ülkemde burada her yıl 1000 civarında kadın erkekler tarafından hiç sebebi olmadan öldürülüyorlar. Bu bir iç savaştan da büyük bir rakamdır. O yüzden bütün dünyanın ezilen, acı çeken kadınları için size ayrıca teşekkür ediyorum. Yo quiero decir algo. Ben de bir yorum yapmak istiyorum beyefendinin söyledikleri üzerine. El teatro justo permite encontrarnos, alejarnos por un momento del celular o las dinámicas quizás del trabajo que a veces nos dividen, para sentir esa empatía o otra historia diferente a la mía. Aslında tiyatronun da tam olarak kullandığı metot bu. Bir an aslında kendi hayatlarınızdan ya da cep telefonlarınızdan uzaklaşın ve bu empatiyi kurun istiyoruz biz de aslında. Bunu başardığımızı umuyoruz. Por eso gracias también por estar acá, porque hacen parte de
que se crea este ritual. O yüzden özellikle sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu ritüelin oluşmasında tabii ki siz de vazgeçilmez bir unsursunuz. Sizler kesinlikle bizim kalbimiz için bir mücevhersiniz. Gerçekten. Son Yaşlı bir Türk'ten Kolombiya'ya birkaç kelime. Bizim inancımız, fikirlerimize göre bir erkek karını korur, kızını korur, çocuğunu korur. Anneni koru, babanı koru, cebini koru, bayrağını koru, vatanını koru. Bunun adı İslamiyet'tir. Yeryüzünde Müslüman olmayan kimse var mıdır? Teşekkür ederim. Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Bu kadar uzak bir ülkeden gelmiş olmanız ve bize bu oyunu seyrettirmeniz çok değerli. Ben ülkenize gelme şansı yakalamış bir Türk'üm ve ülkeniz hani son oyun ve güzel bir festival tamamladık. Son oyunda daha umut var konuşayım istiyorum. Çünkü Peru, Bolivya ve Kolombiya 3 ülke içinde. Kolombiya beni çok çok şaşırtmıştı. Kültürel anlamda diğer Peru ve Bolivya'dan çok daha ileri. Başkentimizde 19 tane üniversiteyle karşılaşmak, değerli sanatçılarımız ve müzelerimizi görmek çok değerliydi. Hatta halktan görüştüğümüz kişiler biz Escobar'dan ibaret değiliz şeklinde kendilerini tanımladılar bize. Ama ben hakikaten Kolombiya beni o yörede şaşırtan ülkelerin başında geliyor. Böyle bir coğrafyada acılar yaşamanız tabii ki büyük üzüntü hepimiz için. Biz de maalesef Orta Doğu coğrafyasında acılar yaşayan bir toplumuz. Ama Arjantin'deki kayıp anneler beni çok etkilemişti zaten. Kolombiya'da sanıyorum bu siyasal süreç bu acıları yaşatıyor. Biraz bizde de benzerlik var maalesef. Acılarda eşitlenmeyelim inşallah. Umutla eşitlenelim. Bu güzel oyun ve bu açılan pencereler, umut vaat eden dekorunuz ve performansınız için çok teşekkür ediyorum ve kutluyorum. Tabii ki devlet tiyatrolarına da böyle bir festivali bize yaşattığı için İstanbul adına teşekkür edeyim. Diğer şehirlerimizden gelen oyunlarınız da çok güzeldi. Hakikaten bir kadın yazarlar ve kadın oyunları yaşattınız. Bu festivale de düzenleyenler adına teşekkür etmiş oldum. İyi akşamlar. Yo quiero decirte algo.
y es que, bueno, Colombia es un país que tiene una guerra interna hace más de 50 años y podría ser difícil sostener la esperanza en un contexto así. Sonuçta Kolombiya 50 senedir iç savaşla mücadele eden bir ülke ve böyle bir ortamda da haliyle umudu elimizde tutabilmek falan çok zor. Yo soy joven, pero igual, pues en mi infancia era muy común ver noticias de violencia, violencia, guerra, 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 y ya se empieza a normalizar porque pasan generaciones. Ben genç bir bireyim fakat çocukken de sürekli şiddet, şiddet, ölüm, ölüm diye haberler alıyorduk. Nesiller ilerledikçe tabii ki siz de duyarlılığınızı kaybediyorsunuz. Y además es más difícil porque uno se da cuenta que a algunas personas les sirve la guerra. Ve durum aslında tahmin edebileceğimizden de güç çünkü sonuç olarak bu savaş durumunda bazı kişilere de çıkar sağladığının da farkına varıyorsunuz. Y a veces no se trata de buenos o malos, sino de intereses económicos o justificaciones para la guerra. Aslında sadece iyi ve kötü söz konusu değil yani. Zaman zaman ekonomik sebepler ve gerekçeler söz konusu. Por eso es tan importante cuando alguien o un grupo de la sociedad promueve la paz y cree que puede existir la paz. En mi país hubo un proceso de paz en el 2016 y yo veo un cambio en mi país. Por lo menos hay otra perspectiva. Por lo menos se puede creer que hay paz. Ve bu süreç içinde tabii ki insanlar duyarsızlaşıyor, alışıyor ve çıkar elde eden insanların fazlalığından dolayı savaşın devam etmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Öyle olacağını düşünüyorsunuz. Ne de olsa onlar daha kalabalık. Fakat benim ülkemde Kolombiya'da 2016 senesinden beri bir barış süreci işliyor ve artık biraz yavaş yavaş umutlanmaya başladık. Ben şahsen ülkemde barışın olabileceğine inanıyorum. Entonces es un trabajo constante de sociedad entera de transformar la manera de observar para lograr igualdad y bueno, que el problema de las drogas, de la violencia se maneje de otra manera y nos dejen ser libres porque es un problema, en mi perspectiva, de colonización. Tabii ki özgürlük ve barış çok önemli. Bunu hedefliyoruz. Fakat uyuşturucu yahut şiddet ve benzeri sorunlarda müsaade etmiyor değil mi? Ülkemiz özgür olsun ve yaşayanlar da özgür ve mutlu olsun istiyoruz. Yine de bunun nasıl başarılabileceği o kadar da net bir şekilde gözümüzün önüne serilmiş değil. Yine de çabalamaya devam. Muchas gracias. Merhaba, öncelikle teşekkür ederiz bu güzel oyun için. Ben aslında biraz önceki hanımefendi mikrofon almadan önce söz istemiştim. Hani bizim adımıza bir sürü erkek konuştu. Bir kadın olarak konuşmak istedim. Yani normalde biz konuşuyoruz. Hani bu ülkeye yeni geldiniz. Biz de 70'te yani bizim üst jenerasyonumuzun başına gelen 70'lerde, 80'lerde muhtıra, darbe gibi şeyler yaşadık. Ve bizim de cumartesi annelerimiz var. Sadece 80'lerde 1300 kişi faili meçhul olarak görünüyor veya kayıp. Bu nedenle aslında hani yaşımız bizim tutmasa da bildiğimiz, anladığımız, içselleştirebileceğimiz bir konu.
Böyle bir meseleyi böyle güzel bir sahnede özellikle kostüm ve sahneleme adına gerçekten çok başarılı buldum. Çünkü toplumsal bir derdi iki kişi çok güzel anlattınız. Biz hissettik. Umarız tekrar sizi izleme, görme ve daha çok burada ne derler ağırlama fırsatımız olur. Nosotros también queremos volver. Biz de dönmek istiyoruz zaten. Çok teşekkür ederiz. Muchas gracias. Merhaba, hoş geldiniz. Ben de tam olarak sizin söylediğiniz yerden almış olayım. Ben de evet bir kadın olarak kendi adımıza kendim konuşmak isteyenlerden biriyim. Oyunla ilgili elbette ki hepimiz çok benzer şeyler hissediyoruz. Çünkü biliyoruz ki kadın olmakla ilgili ne ırk, ne milliyet, ne dil, ne ülke, hiçbir yer hiçbir şekilde fark etmiyor. Oyunla ilgili bir küçük yorum yapacağım. Oyunda benim en çok hissettiğim en güçlü duygu ve aslında en boğucu duygu oyunun bazı yerlerinin çok sessiz geçmesiydi. Bunun bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyorum. Pues no sé si hay silencio porque ahí siempre hay música o hay un acompañamiento sonoro, ¿no? Aslında bir anlatım var genellikle ya da bir müzik oluyor çoğu zaman. Ajá. La primera parte de Argentina sí son casi 13 minutos no hablamos. Solo, por eso hay una dramaturgia corporal y de imagen. Aslında görüntünün ve vücudun bir dramatürjisi olmasının sebebi de tam olarak bu, hatta genellikle oyunun ilk 13 dakikasında hiç söz olmuyor. Kastettiğim ne müzik ne sözün olmadığı anlarda aslında bilinçli tercih diye düşünmemin sebebi de şuydu. Bizim en büyük düşmanımız sessizlik, bir şeylere susmak ve ses çıkarmamak. Burada kaynaklı bir bilinçli tercih olduğunu düşünmüştüm. Pues interesante porque en la parte de México se habla del silencio, ¿no? Como que nadie habla, nadie dice nada, hay impunidad, ¿no? Y sí, y también en la parte que nos tapamos con la falda, ahí también se habla de como no quiero hablar a nadie porque la gente me juzga, me dicen que soy enferma mental, ¿no? Cuando las mujeres son víctimas de una violación no quieren hablar. Aslında Meksika'daki kadınların durumunun işlendiği kısımda da bu sessizlik söz konusuydu. Yine aynı şekilde elbiselerimizi başımıza geçirdiğimizde, yüzümüzde göstermediğimiz kısımlarda da ne görünmek ne konuşmak istemiyorduk. Bir şeylere faydası olmadığında, acı çekmeye devam ettiğimizde artık bir yerden sonra vazgeçebiliyorsunuz. Tam olarak kastettiğim böyle bir şeydi benim de. Son olarak da İki kadın özelinde ama kadınların el ele, omuz omuza ve hatta kucak kucağa verdiğinde birbirlerine ne kadar güç olabildiklerini bize gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Muchas gracias. Muchas gracias. También esta obra es una apuesta porque el cuerpo cuente. Aslında bu aynı şekilde bir moda hakkıdır vücut. Çünkü çok değerlidir vücut her zaman. Ajá. Y también pienso que a veces las mujeres no hablan porque no hay oídos que no escuchan. Bir de zaman zaman tabii ki dinleyen birisi olmadığı için de kadınlar konuşmayı bırakıyor. Bunu unutmamak lazım. Hola. Öncelikle geldiğiniz için teşekkürler. Benim sorum şeyle alakalı olacaktı.
Dekor olarak şu haçın önünde olan maskenin kültürel olarak bir anlamı var mıydı? Onu sormak istedim. Bueno, eso es la muerte de México. En México la muerte es muy importante, ¿no? Celebran la muerte el 1 de noviembre y tienen todo un ritual alrededor de la muerte. Y cuando hice como la investigación sobre México, Aslında Meksika ölümü o. Biliyorsunuz Meksika'da ölüm çok önemli, maskeler ya da festivaller kutlanması etc. çok önemli. Ben de Meksika'ya gittiğimde entonces, no, cuando hice la investigación sobre México, pues me pareció que la muerte, como es el desierto es un cementerio, entonces yo pensé, ¿quién mejor que la muerte mexicana como emblemática para contar? Porque ella es como finalmente a veces se burla, denuncia y también aslında Meksika'daki ölümden başka, onların imajlarından başka bana ne yardımcı olabilirdi ki bunları anlatmak için? Biraz bunlardan faydalandım aslında. Biliyorsunuz ölüm hem iftira atar, hem ele verir, hem yalnız bırakır. y en México tienen todo como un ritual, una cosmogonía sobre la muerte. Entonces son como unos círculos y yo me decía, ¿qué pasa cuando no sabemos dónde están muertos, ¿no? Porque ellos para hacer el duelo tienen que pasar por un camino, pero si no sabemos dónde está el cuerpo, no sabemos entonces qué está pasando con esa muerte, ¿no? ¿Cómo es? Entonces también era como otra pregunta que me estaba haciendo. Bir de yine inanışlarına göre ölümün kutlanması ve bir festival gibi geçirmesi için bazı dönemlerin aşılabilmesi için de tabii ki önce ölü kişinin vücudunun bulunması gerekiyor ki ölüme ve huzura olan yolu başlasın, farklı adımları atabilsin. Ama böyle bir vücutla ortada yoksa tabii ki bu biraz zor bir durum. Como que nunca pueden descansar, ¿no? Y la muerte tampoco no puede descansar, ¿no? Como... Yani ölünün ruhu hiç huzur bulamamış oluyor bu şekilde. Muchas gracias. Son sorumuzu alalım. Teşekkür ederim. Tebrikler öncelikle. Ben iki şeyi merak ediyorum. Bir tanesi ülkenizde yaşanan, yıllar boyu yaşanan bir vahşeti çok çıplak ve hakiki bir şekilde sahneye taşıdınız. Bu oyunun oluşum sürecinde ya da daha sonra sahnelenme sürecinde otorite tarafından ya da oyunda anlatılan olayların yaşatan askeri rejimin kalıntıları tarafından hiç baskı gördünüz mü? Zorluk yaşadınız mı bununla ilgili? Bunu merak ediyorum. En Colombia es común que el teatro esté relacionado con la violencia. De hecho, se habla de una dramaturgia de la violencia. Aslında Kolombiya'da sürekli tiyatro sürekli şiddetle ilintilidir Kolombiya'da. Zaten burada da bir dramatürjiden bahsettiğimiz için şiddet ve vücudun dramatürjisi tabii ki birbiriyle özdeşleşiyorlar. Aynı yerde eriyor. Entonces llevamos algunos años preguntándonos si está bien o de qué manera hablar de la violencia para no seguir replicando el horror. Bir yandan da biz bu olan kötü şeyleri, korkunç şeyleri, ölümleri nasıl işleyeceğimizi de tekrar düşünüyorduk. Çünkü aslında bir yerden sonra amacımız tekrar aynı korku hissini vermeden ölümü hissettirmekti. Porque de esa manera el teatro también es justo un mecanismo para transformar la manera en que observamos la realidad. Si los colombianos venimos de una historia de guerra y nos contamos para siempre como víctimas de guerra y de la manera en que se concibe como la víctima, ¿no? Entonces es imposible y se vuelve un círculo que nos sostiene en esa identidad de víctimas. Aslında biliyorsunuz bizler kurbanlar olarak sürekli başımıza gelenleri seyretmekle
kaldığımız sürece burada bir kısır döngü de oluşuyor kurbanlar açısından. Por eso para mí es tan especial que Ariane haya creado una obra que esté observando la resistencia, la manera en que se apoyan las mujeres, y no solamente contando la historia terrorífica. Burada da bizim yaptığımız aslında bu hikayeyi sadece korkunun hikayesini anlatarak ve korkuyu hissettirerek sergilemek değil de daha çok bu kötü gelişmelerin ve davranışların aslında tiyatronun da en önemli konusu olduğu için nasıl gözlemlendiği ve nasıl anlatıldığı. Por último, hoy tuvimos nuestro primer hater en Instagram. Primer hater en Instagram. Ayrıca bugün ilk nefret edicimizi de hater yani Instagram'da ilk nefret edenimizi de kazandık bugün. Porque hay un grupo de personas en Colombia que piensa que hablar de temas de violencia o de guerra, o de paz es hacerle, ¿cómo se llama? Hacerle propaganda al gobierno, porque el gobierno actual pues está hablando de transformación para la paz. Tabii diğer yandan şiddet ya da buna benzer konuları bizim perdeye taşımamızın da çoğu insan Kolombiya'da bir nevi hükümet reklamı yapmak gibi görüyorlar. Çünkü biz de şiddetten konuşuyoruz. Onlar da bir barış sürecinden bahsettikleri için dolaylı olarak onların reklamını yaptığımızı düşündüğümüz için de eleştiriyoruz. Pero es entendible porque llevábamos muchos años con una historia de casi dogmatismo de ultraderecha, donde pensar en otra posición política nos habían dicho que era igual a ser un terrorista, y eso pues también es un discurso de Estados Unidos, por eso también. Ve biliyorsunuz bu dönem içerisinde de tabii ki biz çok fazla sesimizi çıkarmıyorduk. İki farklı hükümet partisinin ekstrem sağ ve faşistler olmasıyla beraber tabii ki biz de artık politika ile ilgili herhangi bir konuda görüş bildirmek ya da konuşmanın terörist olmakla eşdeğer olduğunu farkına vardığımız için ifade şekillerinde belli arayışlar içerisine düştük. Por eso yo pienso que hay que encontrar la base. La base va más allá de izquierdas o derechas. La base es sin discusión. La guerra no está bien. La muerte de alguien no está bien. Y creo que hay un concepto incluso que se llama necropolítica, que es quienes el Estado, a quienes el mismo Estado deja morir. Eso es la necropolítica. Ve nekropolitika diye de bir konsept var biliyorsunuz aslında. Sonuç olarak devletin de bazı zor durumdaki insanlara yardım etmemesi ve onları ölümle baş başa bırakması da aslında nekropolitika bir nevi. Bundan da tabii ki kaçınmak lazım. Solo para complementar sobre la pregunta, claro, cuando se hizo la obra, justo como Michel decía, se intentó como no contar de una manera más poética, no tan literal. Çok edebi değil, daha şiirsel bir şekilde anlatımda bulunmak istedik bu eser esnasında. Para poder también llegar a lugares, pues vamos mucho a los colegios, fuimos a colegios, fuimos a comunidad, lejos, como donde a veces hubiera podido ser peligroso, por ejemplo, en ciertas regiones. Hay ciertas regiones, creo que no podemos ir. Uno, porque no les gustan la gente que hace teatro, porque dicen que abre la mente, ¿no? Entonces no les gustan que la gente vaya a hacer teatro, y peor si están hablando del conflicto, porque hay zonas todavía donde están los grupos armados ilegales. Genellikle bu çalışmalarımız esnasında, çalışmalarımızı sergilediğimizde de çoğu zaman bize olumsuz olarak bakıldı. Çünkü sanatın ve getirdiğimiz bu arayışlarında genellikle kendi saflarından bireyleri kaybetmelerine sebep olduğunu fark ettiler.
Teşekkür ediyoruz. Son sorumuz da. Çok teşekkür ediyoruz bizi yalnız bırakmadığınız için. Performanslar için de Kolombiya ekibine teşekkür ediyoruz. Teatro en mujeres de fuego, ¿sí?